דער הייליגער יעקב געזאגט, הצילני נא מעט אחי מעט עשו, כי ירא אנכי אותו, פן יבא והכני אימר פנים, ואתה אמרת היטב אטיב עמך, ושמתי את זרעך כחול הים. אפילו די אבות הקדושים האט אויך דער אייבערשטער געמוזט צוזאגן היטב אטיב עמך, כ'על דיר געבן גוטס, כ'על דיר געבן א זבת חלב ודבש, איז דאך א קל וחומר בן בנו של קל וחומר אויף אזא צייט ווי היינט, אז דאס איז נישט גיין קיין פרנסה חלילה. דאס נישט גיין פאר אידן א שטיקל ברויט וועט זיין חלילה א טרוד, מ'וועט מוזן ארום לויפן זוכן זיך מ'זאל האבן וואס צו עסן, עט נישט זיין קיין תורה אויף די וועלט. דאס זאגט ער ווען ער גייט ברענגען ביכורים זאגט ער צום באשעפער. איך וויל דינען דעם אייבערשטן, איך וויל זיין אן אוהב השם, אבער צו דעם קען מען נישט צוקומען נאר אז דאס בענטשן אידן, דאס צו געבן אן ארץ זבת חלב ודבש. ס'איז אמאל געווען א גדול בישראל א גאון עולם, האט ער געזאגט, ס'איז א גרויסע שאד אז דעם צאנזער רב זענען מיר מטריד מיט קוויטלעך, ער האט זיך געווען געקענט שרייבן תשובות אין דער צייט און לערנען, און האט אזוי באוואונדערט אז דער הייליגער זיידע גיט זיך אן מיט קוויטלעך צו נעמען פון מענער פון ווייבער און אנווינטשן. אבער דער אמת איז אז דאס איז געווען דער דרך הבעל שם טוב. האבן די הייליגע תלמידי בעל שם טוב כדאי געווען מבטל צו זיין פון זייער תורה, מבטל צו זיין פון זייער עבודת השם, אבי מען זאל זען ממשיך זיין פאר אידן שפע, אבי אידן זאלן קענען האבן וואס זיי דארפן. זאל זיי גארנישט פעלן, זאלן זיין געזונט, און בריאות, און בנים, חיי בני מזוני רויחי, ווייל אנע דעם ער וועט נישט משפיע זיין פאר אידן קיין שפע, וועט ער נישט קענען זיין קיין איד. און נאכדעם האבן זיי מחזיר געווען עטרה ליושנה, ווי עס איז געווען די תלמידי בעל שם איז געוואקסן אידישקייט, איז געוואקסן תורה, מען האט געגעבן די קינדער אין די חדרים אריין, זאגט ער דא, השקיפה ממעון קדשך מן השמים, וברך דו זאלסט געבן א ברכה וועגן הימל, וועגן רוחניות, זאלסטו בענטשן את עמך די פשוט'ע אידן וואס זיי דארפן זייער גשמיות. איך האב א בריוו פון הייליגן צאנזער זיידן אליין געזען דעם בריוו כתב יד קדשו וואס ער שרייבט. אז אלע תלמידי בעל שם טוב זענען געווען גאוני ארץ, און זאלסט וויסן אז דער עיקר ביי די תלמידי בעל שם טוב איז געווען מרביץ תורה צו זיין, דער עיקר איז געווען לימוד התורה, מען זאל זיך מייגע זיין יומם ולילה מיט תורה, דאס איז געווען דער עיקר דרך הבעל שם. און ווי אזוי האט מען דאס געקענט טון? אז מען האט אידן געגעבן פרנסה, זאלן נישט האבן קיין דאגות פון די ארענדארן, זאל זיי נישט צונעמען די קרעטשמעס פאר צייטנס, זיי זאלן קענען האבן וואס זיי דארפן, דאס איז געווען דער מקור און דער יסוד פאר אידישקייט, און דאס גייט אזוי עד היום הזה, מען זעט ווי עס איז געווען די פלעצער אין גאליציע. אין אונגערן און פוילן ווי איך בין געווען, און ס'איז געווען חסידישע אידן גבירים גרויסע און ערליכע אידן, איז געוואקסן אידישקייט, געווען תלמוד תורה, ס'איז געווען אסאך שילן שיינע, געווען בתי מדרשים, מ'איז געזעסן און מ'האט געלערנט, איז אידישקייט געוואקסן. און ווי ס'איז נעבעך געווען אזא אן ארעם געשטעל, ס'איז נעבעך געווען אזוי ווי. וואס די וועלט האט נישט געקענט נאכגיין דעם, איז אידישקייט געפאלן. מוז מען וויסן אז היינט אין די עקבתא דמשיחא איז נאך מער, און אין ארץ ישראל נאך מער, דארף מען בעטן דעם אייבערשטן ותן לכל איש ואיש די פרנסתו, לכל גויה וויה די מחסורו, אשר יחסר לו, ווייל דאס פעלט פאר אים, נישט פארן גוף, פאר זיין נשמה פעלט דאס. גיב זיי דאס וואס זיי דארפן צו האבן, גיב זיי שפע, גיב זיי זאלן זיין אלע געזונט, זאלן קענען לערנען, זאלן האבן א ריינעם קאפ צום לערנען, זאלן קענען מפרנס זיין די קינדער, זאלן קענען געבן פאר די שטוב אז דאס בני בית זאל נישט מבלבל זיין פון לערנען. דער הייליגער באשעפער איז יודע תרעומות און ער ווייסט אז דאס איז אמת, אז אזוי איז דאס. איך זאג אז א ערליכע איד איז אן עושר, איז עס א קידוש השם, איז ער מקדש השם דערמיט, און אז מען זעהט אן ערליכע איד איז נעבעך גייט א צוריסן, אן ארעמאן איז א חילול השם. וזו תורה וזו שכרה, דאס גיט דער אייבערשטער פאר אידן, אזוי זעהן אויס ערליכע אידן, זע נאר די פושעים, זע נאר די חפשים, זע ווי זיי פעלט גארנישט, און קוק נאר אן נעבעך, זע וויאזוי דער איד גייט נעבעך ארום נעבעך נאקעדיג און האלב בארפיסיג, און קוק אן וויאזוי ער זעהט אויס. דאס איז א חילול השם. איך מיין דאס זאגן. איך מיין דאס זאגן עס גייען די הייליגע טעג. טייטש איך מיר אז אלול. אלול מאכט אני לדודי ודודי לי. אני לדודי. איך וויל זיין צום באשעפער. איך וויל דינען דעם אייבערשטן הייליגער באשעפער. אבער צו דעם באשעפער ודודי לי מוזטו זיין צו מיר אויך, דו מוזט מיר אויך ווייזן א סבר פנים יפות, דו מוזט מיר אויך געבן וואס איך דארף, די מחסורו אשר יחסר לו, כ'זאל זיין געזונט. דער קאפ זאל מיר דינען, איך זאל קענען מגדל זיין אנדערע אויך און מחנך זיין צו תורה. אני לדודי איך וויל זיין, דו ווייסט באשעפער אז איך וויל זיין צום באשעפער, אבער איך האב א תנאי וואס איך נעם מיך אויס, דאס קען נאר זיין דעמאלטס ווען ודודי לי, אז דו וועסט מיך מקרב זיין. אז מ'וועט מיך מרחק זיין, מ'וועט מיך אוועקשטופן, מ'וועט מיך נישט לאזן, איך וועל נישט קענען דינען דעם אייבערשטן, חס ושלום, חלילה וחס. איך מוז דאס זאגן, ס'גייט ראש השנה, איך מוז זיין א שליח ציבור, און איך מוז זאגן, דער אייבערשטער זאל מיר העלפן איך זאל האבן כח האבן, איך זאל קענען רעדן כסדר פאר אידישע קינדער, איך מוז מיך אננעמען פאר אידן, מען קען נישט זאגן אז ס'איז אזוי גוט. דער בורא כל עולמים מוז אונז געבן א לעקעכל, כי נער ישראל, אידן זענען ווי א יונג קינד, ואוהבהו און איך האב אים ליב. וואס זאגט ער דא? כי נער ישראל ואוהבהו? נאר דאכט זיך מיר עס אן אמת'דיגע זאך. א קליין קינד, וועט מען זאגן דאס קינד וויינט, וויין נישט, כ'גיב דיר אביסל ברויט מיט זאלץ. נאך מער וויינען קען מען א קינד אנקויפן, מען זאגט אים כ'גיב דיר קענדי, כ'על דיר געבן טשאקאלאדע, א שיין רעקל איך דיר קויפן א נייעס אויף יום טוב, נאר גיי אין חדר לערנען, טא לערנען דאס קינד, א קינד מוז מען איינקויפן, א קינד מוז מען געבן וואס ער דארף. מען קען אים נישט דערציילן נעם און באגיי דיך אן גארנישט. גדולי ישראל האבן געקענט דינען דעם אייבערשטן אפילו מתוך דחק ועוני, אזוי ווי חוני המעגל און נאך אזעלכע צדיקים קדושי עליונים פאר די הייליגע תנאים ואמוראים. קומט צו גיין ראש השנה מוזן מיר גיין בעטן דעם הייליגן באשעפער. דער באשעפער זאל געבן פאר אידן שלווה און מנוחה, דער זוהר איז זייער ברוגז. צווחין ככלבא זאגט דער זוהר, זיי שרייען חס ושלום ווי א כלבא, הב לן בני, הב לן מזוני, גיב אונז ברויט, גיב אונז צו עסן, גיב אונז קינדער. אבער מיר זענען נישט חס ושלום צווחין ככלבא, מיר שרייען צום אייבערשטן גיב נישט לן, נאר זאלסט געבן פאר דיר, ס'זאל זיין א כבוד פארן הייליגן באשעפער'ס נאמען, ס'זאל זיין לשם שמים מכובד אויף די וועלט פון צרות, כ'האב שוין לאנג געזאגט, איך זאג עס נאכאמאל איז, איך בין געוועזן, מיטגעמאכט מיט אלע אידן צוגלייך אין אוישוויץ, לעבן די גאז קאמערס, אלע צרות האב איך געזען. און איך בין מעיד אין הימל אז איך האב נישט געזען אין לאגער קיין איין בעל תשובה. מען האט געזען ווי מען נעמט לעבעדיגע מענטשן הונדערטער און מען פירט זיי אריין די גאז קאמער און מען פארברענט זיי, מען פארגאזט זיי און מען פארברענט זיי מענטשן לעבעדיגערהייט. מען האט געשפירט דעם גערוך פון מענטשן פלייש, און איך האב נישט געזען קיין איין מענטש זיך אנידערזעצן און זאגן אויסעווייניג אפאר קאפיטלעך תהילים כמעט. אפשר איז יא געווען איינער, אבער זען א בעל תשובה? מען האט זיך געזען דער מלאך המוות זיך ארומגעטאנצט און געשטאנען דערנעבן ניט טוט תשובה פארן אייבערשטן. איך בין געוועזן דארט אלול און ראש השנה די הייליגע טעג, האט מען תשובה געטון? מען געלאפן צו די ארבעט און נאכמער צו די ארבעט און נאכמער צו די ארבעט, איך קען נישט מאריך זיין אזויפיל, איך וויל נישט חלילה מספר זיין בגנותן אויך נישט, מען האט נישט געקענט. מען האט נישט געקענט קיין תשובה טון, מען האט צוגענומען דעם מח, מען האט צוגענומען די מחשבות, מען האט צוגענומען די מעגליכקייט, מען האט נישט געהאט אפילו קיין חומש'ל, מען האט נישט געהאט קיין מחזור, מען האט נישט געהאט קיין סידור, מען האט נישט געהאט גארנישט. און קוק הייליגער באשעפער היינט אז דער אייבערשטער העלפט דאך אז ס'איז דא א שטיקעלע מנוחה, וויפיל דא אידן בעלי תשובות, וויפיל רשעים הייליגער באשעפער טוהן תשובה צום אייבערשטן, און מען דערשרעקט זיך אז גייען די הייליגע טעג, ספרדישע אידן שטייען שוין אויף און זאגן שוין סליחות פון אלול, און מען וויינט זיך אויס פארן אייבערשטן, און וויפיל אידן שטייען אויף פארטאג און אויסזאגן גאנץ תהלים, און וויפיל אידן לויפן צום דאווענען, עס גייט אלול און מען בלאזט שופר פארן באשעפער, און אפילו רשעים גמורים זעהט מען נעבעך, בעוונותינו הרבים וואס זענען געוועזן אפשר גאר אין די שער הנון שבטומאה, און זיי האבן תשובה געטון פארן אייבערשטן און ווילן היינט זיין אידן, און עס קומט ארויס פון זיי טייערע אידן, נו וועלכעס איז בעסער? איז בעסער מ'וועט שלאגן און מען מוז אמאל עס זיין א מה הכיתי עוד תוסיפי סרה? כי כל ראש לחלי אז דער קאפ טוט וויי מען קען מען תשובה טון באשעפער, וכל לבב נאוה קען מען תשובה טון הייליגער באשעפער קען מען, קען מען אזוי זיין א איד, מען נעמט זיך נאך אוועק מען וויל זיך אויסשמד'ן, נישט מען וויל מחזיר בתשובה זיין. די מלאכים למעלה פארשטייען דאס נישט, ביי זיי איז נישט דא קיין אכילה שתיה, ביי זיי איז נישט דא קיין גשמיות, ווייסן זיי נישט וואס מען מיינט אידישע קינדער, זיי קענען נישט זיין קיין מבין אויף דעם. זאגן מיר אני לדודי, איך בין גערן צום באשעפער, איך וויל דינען דעם אייבערשטן, נאר הייליגער באשעפער ודודי לי, דו מוזט אויך זיין צו מיר, לויף נישט אוועק פון מיר, אל תרחק ממני, כי רחק ממני מנחם משיב נפשי, ווען דו ביסט אוועק געגאנגען, דער הייליגער באשעפער דערווייטערט זיך חלילה פון אונז, קען מען נישט דינען דעם אייבערשטן, אז דער אייבערשטער לאזט איד א ווינקעלע. מ'ווייזט זיי נאר א סבר פנים יפות, מ'ווייזט זיי נאר א גוטן ווינק, א שיינעם ווינק, מ'ווייזט אז אידן זענען חשוב אויף די וועלט, מ'ווייזט אז ערליכע אידן האבן א חשיבות, ערליכע אידן גיט דער אייבערשטער וואס זיי דארפן נאר כאטש עפעס צו האבן, דעמאלס קען מען מחזיר בתשובה זיין. דעמאלס קען מען תשובה טון פארן אייבערשטן. איך מוז דאס האבן. כ'ווייס איך מוז אזוי זאגן, איך קען נישט אנדערש רעדן, איך מוז זאגן באשעפער איך בין נאר א בשר ודם און איך זעה דאס און איך האב דאס מיטגעמאכט און איך זעה עס היינט אויך יעדעס יאהר און יעדן טאג און ממש יעדע שעה זעהט מען דאס. ווייזטו נאר א איד א גוטן ווינק, ווייזטו א אידיש קינד אז דער טאטע קען אים קויפן א שיינע לאנגע בעקישל, וועט אנטוען א פאר שיינע כשר'ע תפילין, וועט אים קויפן א שיין תפילין בייטעלע, וועט ער לייגן תפילין. עס דארף תורה און אמונה און אידן וועלן בלייבן אידן. טאמער חלילה מ'וועט גיין מיט בייזן, מיט קיין קליינע קינדער קען מען נישט גיין בייזן. מען קען נישט, כי נער ישראל, אידן זענען ווי קליינע יונגלעך, דורך דעם ואוהבהו האב איך זיי ליב, איך קען נישט זיי ווייזן קיין שנאה, ווייל אז וועסטו ווייזן חלילה א שנאה וועלן זיי נאך ערגער ווערן, שטענדיג ווען עס קומט צו מיר אפילו היינט און נעכטן און יעדן טאג, מען ווייזט מיר א טאטע מיט די קינדער, די קינדער זענען אביסל גערעגט, זענען ברוגז'דיג, זענען הארכן אים נישט אין שטוב, און שטענדיג מיין תשובה, גיי נאר אום גוט מיט אים, נאר טו אים נישט נאך מער רודף'ן, דאס איז א שלעכטער חינוך. נאר טו אים גוט האבן ליב, און ווייז אים אן אהבה, גיב אים וואס ער וויל, גיב אים אלעס נאך, וועט דער אייבערשטער העלפן, וועט גרעסער ווערן, וועט ער פארשטיין, און וועט צוריק קומען אליין צום דרך אמת. כי נער ישראל, ישראל איז נאך יונג, ואוהבהו, דורך דעם האב איך אים ליב. ווייל איך מוז אים ווייזן אהבה און אחווה, מיט אהבה און מיט אחווה וועל איך אים צוריק ציען, וועל איך אים צוריק ברענגען צו אידישקייט. דאס איז דער דרך אמת. מיר בעטן נישט קיין פרנסה וועגן גשמיות, מיר בעטן נישט איך וויל מיר קענען קויפן א דירה מיט צוואנציג שטיבער, חלילה, דאס ווייסט דער אייבערשטער, א איד דארף דאס נישט, בעסער א שטיקל איד נאר איך וויל דאס נישט האבן, נאר וואס מיט כי חק לישראל איז דאס וואס אידן בעטן אפילו אויף מזונות, משפט לאלהי יעקב, דאס איז א משפט פון צום באשעפער, ווייל מען ווייסט אז אז נישט וועט מען נישט קענען דינען דעם אייבערשטן, ווייל נישט וועט מען נישט קענען זיין קיין איד, מוז מען בעטן דעם באשעפער וועגן כבוד פון דעם בורא כל עולמים. נאכדעם האט מען מתקן געווען אז ראש השנה ביינאכט גיט מען צו עסן סימנא מילתא, עפעלעך מיט האניג, דאס יאר זאל זיין מתוק כדבש, מיר מוזן האבן אן עפעלע מיט האניג, אז נישט וועלן מיר נישט דינען דעם אייבערשטן, ווייל מיר פארשטייען נישט, מיר זעען די גויים עסן עפעלעך מיט האניג. די גויים האבן אלעס וואס זיי דארפן פאר אלע די שווארצע יאהר, מען גייען ארויס צו די גויים אין אלע לענדער אין די גאנצע וועלט פון איין עק וועלט ביז צו די אנדערע און זיי זעהן ווי די גויים פעלט נישט גארנישט און נאר עמך ישראל זענען הולך ודל, נאר אידן נעבעך זענען אזוי נעבעך פארקויפט און פארשקלאפט און פארצרה'ט. און אן מנוחה, און מען גייט מעיר לעיר, און מען לויפט פון איין ארט צום אנדערן נעבעך. גייען מיר ארויף אין הימל אריין, און מען פרעגט אין הימל, דאס איז א קשיא וואס מען מעג פרעגן אפילו אין הימל אויכעט, און די מליצי יושר פון הימל שטייען פארן כסא כבוד און האלטן דאס אין איין טענה'ן פארן הייליגן באשעפער. בעט מען היצטערט ראש השנה וואס עס גייט אז דער אייבערשטער זאל העלפן ס'זאל שנה טובה ומתוקה, א גוט יאהר און מתוקה, שנה טובה איז שלעכט? וואס דארף מען זאגן שנה טובה ומתוקה? וואס איז שלעכט ווען עס זאגט גיב א שנה טובה? נאר א שנה טובה קען זיין אלעס גוט, חייב אדם לברך על הרעה כשם שמברך על הטובה, ס'איז ווייניג שנה טובה, ס'מוז זיין מתוקה ס'זאל זיין זיס צום מויל אויך באשעפער, מיר מיט אונזער מויל מיט אונזער נארישן שכל זאלן שפירן דאס זיסקייט, ס'איז נישט גוט. סתם א שנה טובה, א פשוט יאר איז שוין געווען אסאך יארן איז שוין געווען, און 1900 יאר גלות זענען מיר דרייען מיר זיך שוין ארום הייליגער באשעפער. און האסט אונז נאך אלץ נישט אויסגעלייזט, און גערעכט ביסטו באשעפער. ומודים ומתוודים, מ'איז מתוודה אויף מיר, מ'איז מתוודה אויף די וואס געהערן צו מיר, ווייל מיר האבן נאכנישט קיין תשובה געטאן פארן אייבערשטן, אבער רבונו של עולם אויף ווי לאנג ווארטסטו? איז 1900 יאהר האבן מיר נאכנישט קיין תשובה געטאן, 1900 יאהר, 1900 יאהר נאך אפאר יאהר און מיר האבן נאך אלץ נישט קיין תשובה געטאן. נו ווען ווארטסטו באשעפער? ווען יא ווייניג צרות האבן מיר געהאט, האבן מיר שוין איבערגעלעבט, וויפיל האט מען געמאכט אין שנת ת"ח, און נעבעך מיט דעם רשע ימח שמו אין רוסלאנד, וויאזוי נעבעך די פאר אידן וואס דרייען זיך ארום בשפלות און מיט צרות, הייליגער באשעפער, און מען טוט נישט קיין תשובה, און וואס וועט זיין דער סוף? וואס וועט דא זיין דער סוף? ווער וועט אויספירן? דער אייבערשטער זאגט שובו אלי ואשובה אליכם, קומט צו מיר, טוט תשובה, וועל איך צוריק קומען צו ענק, און מיר טענה'ן השיבנו השם ונשובה, מאך אונז באשעפער מיר זאלן תשובה טון צו דיר, מיר קענען נישט אליין. דער בעסטער נסיון איז דאך 1900 יאר מיר האבן נישט קיין תשובה געטון, 1900 יאר רבונו של עולם די גאנצע וועלט שטייט 6000 יאר, שוין א דריטל פון די וועלט זענען מיר אין גלות, און יעדן טאג ווערן מיר ערגער און ערגער און ערגער און ערגער, און מען טוט נישט קיין תשובה, איז ווען וועלן מיר יא טון הייליגער באשעפער? און טעכניש אביו המכתשת איז אויך לא יסור ולטו ממנו. דאס אים צוקלאפן, דאס אים צושפאלטן און דאס אים שלאגן, און נאכאמאל אנשלאגן און נאכאמאל אנשלאגן און נאך א מלקות און נאך א מלקות און נאך א מלקות און נאך א מכת מרדות, און אויב אבער מיר טוהן נישט קיין תשובה, הייליגער באשעפער, הארכט א נארישע איד אויך אמאל. ווי גיי איך מיט גוטן מיט אידן, הייליגער באשעפער גיב פאר אידן שפע, און ווייז זיי א גוטן נוהג, ווייז אז זיי איז בעסער ווי די גוים, כאטש אזוי ווי די גוים, ווייז אז זיי קענען זיצן בשלווה ובמנוחה, קיינער טשעפעט זיי נישט, זיי האבן האבן וואס זיי דארפן צו האבן פאר זיך, פאר די משפחה, פאר די קינדער, פאר די אייניקלעך. די מחסורו אשר יחסר לו, וועסטו זעהן ווי אידן וועלן באלד תשובה טון, וועסט זעהן וויפיל תלמוד תורה'ס, וועסט זעהן הייליגער באשעפער וויפיל ישיבות, וועסט זעהן וויפיל אידן זעצן זיך לערנען תורה יומם ולילה, הייליגער באשעפער. וועסטו זעהן פון הימל אז מיר זענען אנדערע מענטשן, זיי נאר מיט אונז גוט און זיי משנה באשעפער די הנהגה, ווארף אוועק האס שטן, האס קטיגור, וקח סניגור מקומו, זאל אוועקווארפן דעם שטן מיט דעם קטיגור, און נעם צו דעם סניגור הייליגער באשעפער פון הימל וועסט אליין זעהן ווי אידן זענען הייליג און גוט, אז מען גיט זיי נאר וואס מען דארף. נישט קיין פת למלך תאכל און נישט צו גיין אנגעטון קריעה בלועה וואס א תלמיד חכם טאר נישט אזוי ארויסגיין נאר מ'זאל גיין די מחסורו אשר יחסר לו. זאל דער אייבערשטער העלפן אז די ווערטער וואס איך האב דא געזאגט, כ'האב נישט קיין כח מער, זאל נתקבל ווערן אין הימל, די מלאכים אין הימל זאלן דאס ארויפטראגן און זאגן פארן הייליגן באשעפער אין די ימים הקדושים, און אויף דעם אופן וועלן מיר זיך צוגרייטן איצטערט צו גיין צו די ימים הנוראים און בעטן דעם אייבערשטן אויפן גאנצן כלל ישראל מען זאל געהאלפן ווערן באמת מיט בני און חיי און מזוני רויחי וסייעתא דשמיא. דער הייליגער באשעפער זאל העלפן אידן זאלן זיין געזונט און שטארק, ס'זאל זיי גארנישט פעלן, נישט ברוחניות און נישט בגשמיות, דער אייבערשטער זאל אונז העלפן זאל מען זוכה זיין צו זען ס'זאל שוין זיין שוין אבער תיכף אוועקנעמען דעם ביטערן גלות, דעם ביטערן עול הגלות, ס'איז נאך ערגער דער עול הגלות, דער באשעפער זאל העלפן אז ס'זאל שוין זיין. א שנת גאולה, א שנת תשובה. זאל נתעורר ווערן אידישע הערצער זאלן שוין תשובה טון פארן אייבערשטן און מקבל זיין אויף זיך דעם עול התורה, נישט מתוך דוחק, ס'זאל גארנישט פעלן, קיין שום זאך וואס א מענטש דארף צו האבן, זאל האבן אלעס גוטס, דער אייבערשטער זאל העלפן דער חודש זאל שוין זיין דער קץ לכל צרותינו, אלע אונזערע צרות, און תחילה וראש לפדיון נפשינו, דעמאלט וועלן מיר אויסגעלייזט ווערן אונזערע נפשות, סוף וקץ לכל צרותינו אין גשמיות, און תחילה וראש, אזוי ארום וועט זיין לפדיון נפשינו און אויסגעלייזט ווערן אונזערע נפשות אונזערע נשמות, וועסט זען בשפע. וועט אוועקנעמען די צרות, וועסט זען בשפע ווי אונזערע נפשות וועלן געהאלפן ווערן, און מ'וועט תשובה טון צו דיר, וועסט האבן א נחת פון דיינע קינדער הייליגער באשעפער, זאל מיר אויסגעלייזט ווערן א גאולת העולם במהרה בימינו אמן.